Jæja, þú ætli að fara hérna hérna er ég kynna morgnum. Já, það er þægilegt ánskotu sjálfur. Svona, jæja. Þetta eru bara gamla rústir, sko. Hann má ekkert fara hingað, sko. Þannig ég fer alltaf eitthvað sem er búið að banna mér. Nú labbaði ég bara hérna. Þegar ég ætla að fara í gegnum hinn. Ég fer hérna. Ég nefnilega meika ekki þessar flugur sem eru þarna. Veist. Bara skam. Það er bara gróðurinn bara komin yfir, búin að yfirtaka múrinn. Hérna með einn allavega. Hvað djöfusis háaði er þetta? Já, maður verður sko að passa sig sko. Þegar maður er að labba hér. Þetta sé að þetta er náttúrulega niður. Þetta er bara, þú veist, hann er bara niður grafinn sko þessi. Svo líki flugur. Jöfnilega sjálf. Ánskotu sjálfur. Oppa sí. Svona. Oppa dú. Þetta er alveg þvílíkt. Og annað eins. Það trúar örglega enginn því að hann Ari hafi labbað upp. Ísir með því enn? Ha? Og en bóttur því enn? Jé. Og en móta. 5 minutes eða 2 minutes. 2 minutes? Jé. Yeah. 5 minutes. Beti ég jú. Jó, 2 minutes. Ánskotin sjálfur. Þetta er stöðnur erð. Alveg sko. Nú var ég alveg bara búinn á því sko. Og þetta var samsagt not open to the public, no what. Þú veist. Þannig að hingað er ég komin í heila sem er heilt. Og á eftir að labba hellingsmeira.